Nefes almak bize haram olsun. Moğollar zalimiyetleriyle her yeri işgal ediyor. Almak istedikleri diyarı önce korkuları saldırıyor. Aman diyene bile kılıç çalıyorlar. Beyim, hiçbir iz yok. Su getirin. Beyimin bu. Beyim. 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 Beyimi öldürdüler. Beyim ölmüş. Beyimi öldürdüler. Beyim ölmüş. Cenab-ı Allah'ın insana verdiği en büyük lütuf neymiş? Öğrendim hayvan. Öğrendim. Evlatları tarafından toprağa verilmiş.